Ē? Mālō muʻa. Mālō. Tina, come here. Laivi. Laivi pē. Laivi pē ia. Koloa pē nau sio mai. Hifo ki lalo ʻa. Yo. Yo. Mālō, mālō. Mālō, mālō, mālō. Kāinga eni, Fungavaka. Oko. ʻO sio mai ko e MV Malau eni, nofo ʻi Nāfana. Fakamatala, fakamatala mai ki he kakai. Ko eni kuo mau fai ai, pea kuo mau aʻu mai. Mālō, moutolu meʻa mai. Ko e MV Malau eni ʻoku nofo ʻi Taulanga Nāfana, mau ʻofa taha kotoa. Taha kotoa he ope. Ko e mau lele feinga ki he vai, kae toki sio ʻi he meʻa. Holo, ē? ʻIo. He Malau holo, ka ʻofa taha kotoa mei Houma. ʻIo. ʻA, kiʻi fakamatala mo e tangata ki he vaka. Ko e sio mai ko e vaka ē, ko ʻeku kaka ki ʻolunga, ʻoku ne maʻu e fiefia, ʻoku ne kaka pē seki holo ʻuma. Kae pē naʻa meʻa e step e vaka. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ʻaho fakakoloa ko eni kuo tau mātaʻia e lelei kuo tau ʻinasi ai. Tūʻuta mai ʻa e MV Malau ki he funga fonua. Ko hai ʻa loto taʻefiefia. Ko e vaka ni he ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ʻe toe ʻi uafu ni. Tata pē ke ʻosi. ʻAlu ʻo aʻu ki he pāsese faʻa lāunga. He ʻikai pē toe toe ha folau. Mou mamata mai pē mei he ope ko e anga eni hoʻomou tokoni mo homou ivi naʻe mole mai ki he vaka ni. Faingamālie e vahefonua ʻEua. Mālō muʻa e ngāue lahi, mālō e tokoni. Mau ʻofa atu kiate kimoutolu kātoa. Mālō. Taha ni kau ngāue vaka. Ko e meʻa fakamatala. Sa kolo ko keno e sia. Hei! ʻAi ha kiʻi fakamatala ki he kāinga. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki e tūʻuta fonua mai ʻa e meʻa naʻa mou feinga paʻanga ki ai. Ka ko ia ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea maʻu. Fai atu ʻa e fakamālō ki he kāinga mei he ope. Ko hoʻomou ʻofa eni, kuo tūʻuta fonua, Taulanga Nafanua. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha loto ʻe, ko ia naʻe lea kuo longo. Ko ia naʻe mohe kuo ʻā. Ko e meʻa ia ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Tau ʻā kotoa, kuo tūʻuta mai e meʻa naʻa tau feinga ki ai. Maʻa e vahefonua ʻEua hono kātoa. Neongo e feinga naʻe fai he vāhenga, ka ko e feinga maʻa e vahefonua hono kātoa. Ko ia ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi ʻaupito, ʻaupito mei he motuʻa ʻōfisa kolo ko eni, ki he motuʻa ni mei he kolo hau ko ʻĒsia. Mālō. Pea fai fatongia mei ai, ʻofa lahi atu ki he ope, mālō ʻaupito hoʻomou ʻofa. Mālō ʻaupito. ʻIo. Bruce, ʻai pē mo ke fai ha kiʻi fakamatala ke sio mai kāinga. Nau lolotonga mamata mai ko e kapiteni eni e MV Malau 75. Ko e kapiteni ē ʻi tuʻa. Ko e taki. ʻIo. Tano. Mālō. Mālō ko e ʻaho eni naʻe fai ki ai e teuteu e kāinga. Mo e ʻamanaki ko ia ki he vaka ni, pea ʻoku hangē ko e lau, kuo lava. Pea tau fiefia kotoa pē kāinga. Ko e vaka eni kuo hū mai ki Taulanga. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ha taha ʻe taʻefiefia, ʻe lava lelei ʻa e fakaʻamu mo e fakakaukau naʻe fai hono fakamohe mei ʻulu. Pea tau mātaʻia kotoa he ʻaho ni, tau fakamālō kotoa pē ki he ʻOtua, ʻi he foaki ivi pea mo e foaki poto, malava fakahoko ai hotau fatongia lelei ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu ko eni mo hotau vaka eni. Mou meʻa mai ʻo ngāueʻaki hotau vaka ʻi heʻetau fefolauʻaki. Mālō. Mālō ʻaupito, Bruce. Mau fakamālō. Fanga pē ke maʻu e kau tama ko eni ke fakaʻosi. ʻAi pē mo ke ʻaho ki, mo kiʻi tōtahi mo tō ke mo ʻaho ki fakamatala ki he vaka. Nau? ʻAi ko ʻenau fakamatala pē, fakaʻaku mo e vaka. Fēfē hoʻomou ongoʻi he tau mai ko ena e vaka he ʻaho ni? Mālō. Mālō, fakamālō atu. Ko ʻemau ongoʻi ko eni ke tau mai e Malau 75, ko e vahefonua, funga fonua. Mau ongoʻi. Mo tou fiefia. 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 ʻOku ʻikai ke mau toe lau ha ʻEua mo ha Niua. Mau lau pē ko ʻEua pē ʻe taha pē. Mālō. Ko ʻemau moto ia, ke mau taha pē ʻi meʻa kotoa pē. Taha ʻi ʻolunga, taha ʻi loto, taha ʻi lalo. Hēvani. Bye. Mālō. Mālō. ʻOfa atu kiate kimoutolu. ʻOfa atu ki he ope, ʻofa atu. ʻAi pē mo kiʻi fakamatala ke. Fakamatala ʻana. Mou ongoʻi ʻoku ke sio fēfē hoʻomou ongoʻi ki he tau mai ko eni ʻetau vaka foʻou? Sio, mau fiefia lahi ʻaupito, pā ki langi, pā ki Kilisitahi, mau fiefia ke sio ki he fuʻu vaka fakaʻofoʻofa ko eni ko e Malau. Pea ʻoku ʻikai ke ʻilo pe te mau tuʻu mei fē ke mau fakamālōʻia ʻa e fonua fakalūkufua pehē foki ki he pangikē fakalakalaka pea mo e tokonaki ʻoku fai ʻo lavengamonū ai. Fakamālō lahi ki he kau kauvaka, kau kapiteni, mo e taʻahine ko Peta, mo e kātoa e kau ngāue kotoa pē ʻoku nau siʻi folau ki Kōlea ʻo fakafolau mai e fuʻu vaka fakaʻofoʻofa ko eni. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻIo. Fakamālō ki he kakai kotoa pē funga fonua naʻa nau lotu ʻa e ngāue ko eni kuo lava. Naʻe fakaʻulu mei muʻa pea ko e ʻaho ni kuo hokohoko e misi. Ko hoku hingoa ko ʻElisapeta Sevele ʻAholelei, ko e hoa ʻo Kapiteni Julius Pouvalu ʻAholelei. Pea ʻoku mau fakafetaʻi pē he meʻa hono kotoa pē he kau mai ʻa e ʻEiki ʻo fakahoko ʻa e misi. Pea mo e lotu naʻe fai ʻi he kāinga ʻEua, mo e kauvaka, mo e kau kōmiti ʻo ʻEua. Tuʻa ʻofa ʻEiki atu, ʻo fakatauange pē ke lele lelei ʻa e ngāue ʻa e Malau, MV Malau ʻo e funga fonua, ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻIo, maʻu ai pē ʻa Pouvalu, ē? Maʻu ai pē Pouvalu. Pouvalu. ʻAi mei muʻa ha kiʻi fakamatala ke mamata mai ki he kāinga fekauʻaki mo e ngāue lahi ko eni kuo lava he ʻaho ni. Ko e kapiteni ko eni e vaka Malau 75. Sai, mālō. Kole ke hūfanga he ʻalafaki. Ko e ngāue ni fekauʻaki pea mo e vaka ni. Naʻe tuku falala mai e kāinga ke fai e ngāue ko eni ke kumi e vaka. Pea naʻa nau fili au pea ke u mo hoku faleʻi ko Mosese Fatou, ke mau ō sivi e vaka, pea lipooti mai kia nautolu, pea nau saiʻia ai, pea tuʻutuʻuni ke fakatau e vaka ni. Pea naʻa mau leva fai e fatongia kakato ke teuteu e fakatau, pea fai mo e fatongia e kōmiti ʻi Tonga ni, fakakakato ange e ngaahi paʻanga mo e meʻa kotoa ko ia, lava lelei e ngāue ko eni fakatau e vaka ʻi Kōlea. Pea ʻosi ko ia, pea ʻoatu mo e kau ngāue, mo hono ʻeikivaka, mo hono tamaiki kaukauvaka fakakātoa, ʻo nau fakafolau mai e vaka. Mavahe mai mei Kōlea ʻaho 18 ʻo e Siulai, tau mai ki heni ʻi he ʻaho, ʻi he feinga mei he ʻaho 22, e fononga naʻe fai mai. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻIo. Mau fakamālō. Ka tau pehē, ko e taimi siʻi.